ตอนนี้พระภิกษุครูบาอาจารย์ที่ท่านเข้าปริวาสกำลังสวดพุทธมนต์ช่วงเย็นกิจวัตรประจำของการปฏิบัติวิปัสสนา ก็ขอให้คุณโยมที่อยู่ทางบ้านที่ได้รับชมรับฟังก็ดูแล้วก็อนุโมทนาบุญพร้อมๆ กันนะ Sampanno upekkhā paramatthapāramī sampanno mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno itipi so bhagavā dasa pāramī sampanno dasa upapāramī sampanno dasa paramatthapāramī sampanno mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno itipi so bhagavā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namāmihaṃ. Namo sammetā bhadantā. Avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo